Faatalo fantu telefoni le nei fo ia so tofi usi mail faafonga o Tala Radio Samoa. O le wa au mai se tasi o nofoaga faanofoesea, le pasese le o so e nei na sao mai lava eui o le ana tapu Perth. O le tama faatoailoa walu ese male vaalele au kilani, I so enga le vaenga o fe malanga inga. Ma o le ananga isa o Northland, beita I reporti ana nafi, o le uto e faafoi mai nei e faanofoesea e pei o isi pasese taunu mai fafo. Ona o leana faimalanga mai le taimi sa le tatau na sawai, e ono sala tupe le faasalanga o atu I le faa Tala, po o le ono masina I le fale pui pui. Ua faamautinoa mai fo I le faatonu sili o le soifua maloloina Dr. Ashley Bloomfield, o lo faia pea nei lava so e ngai le tama, o lo mafanafana lava le soifua maloloina o lo mawalalo le lamatio Niu Sila I le sao mai o lea pasese. O lo lava tui o le Koviti mo tangata umo o Niu Sila, ai mo o mia le ono sai. O lea e tusa ma le lua se lau tolu se fulu lua afe, tui wa mai a faia. Ma I lea o fainga, se lau fitu se fulu lua afe, lima se lau wono se fulu ma le faa, I lato wa mai a tui mua mua. Ai tusa ma le ono se fulu afe lua se fulu faa, I lato wa mai a uma tui e lua. I totonu o le fitu aso faato a uma atu, faa se fulu fitu afe, iwa se lau valu se fulu ma le tasi, tui na faia ai. A o faa wawai pea tuinga, wa failo mai foi o le amo o mia le isi lua afe, I le tolu afe tangata ngā lulue mo le whaingo tui pe ao o ina pisi mai le masina o iulai. Po le masina leo lo o fuafue a matatui ai le lautele o le atunu. O le masina foi o iulai o le afa o popo ai no fuanga I mawhaiona nga I ai mo tui e tu samsaunoanga le minstalango lango le soifua maloloina, Dr. Aisha Verrill. Ai se vainga I cases fa amaonia o le Koviti, o le alave le ini cases I le community, ai lua cases fa amaonia I totonu o no fuanga fa anofoesea. Ma o lea to o lua, o e na faimalanga mai Japani ma Amerika. O lau fa ingo active cases o lo I ai tono le atunuu e lua se fulu ma le fitu. O le so le a amata faataita I ai se tasi o whainga Feau, mo taimi o faalavelave faale natura a le Google ta wala mai I telefoni Androids. O le ua filifili le Google Niu Sila Macrease, e faataita I ai le nei system Feau, po o le faailoilo ta wala mai I Feau tu sia I taimi e lulu I nai se mafuie. E faato a ola le nei faailoilo mai le malosi o le mafui e faatesi ma le lima anga I lunga. Ma o le ana mua I faataita I Los Angeles, ma ua faamaonia le sao o faailoilo mai lea whainga Feau. O le alea Aafia I le nei system Feau I lato o lo whaongaina telefoni iPhones. O le filfili o Niu Sila Macrease, ua whaia nei ona e lava mafui e whaapea le whai numero o tangata whaongaina telefoni Androids. O whaailoilo nei a le Google e ese mai fo I Feau tu sia masania Niu Sila, le olo tu ina mai taimi o mafui e malolosi malapata inga mo tsunami, ma ua mai asila fia le malo le nei whainga Feau e ui e le o Aafia ai. Na tau fia mo sina taimi faigamalanga vaalele le malai vaalele au kilani, ona o le faalavelave o le drone. O le afiafia le asolua, le ana vai se tasi o pailate le drone e tusa ma le tolu se fulu mita le mamau ma le vaalele, tusa le o le tau lima I le afiafi. Na afiai ma faigamalanga vaalele Feau ai totonu Niu Sila, faapea faavao malo, ona o le faitetenga ina ne ia afiai vaa, a o ilunga o le vanimo faapea le saunga le mu. O le ua faailoa le faaulo le Airways Niu Sila, ua faao atu nei lea mata upu I leo. Ma I totonu o le sefulu lua masina taluai, ua faamauinai, e o atu I le lua sefulu tasi drones faalavelave I a la vaa. Lua vai aso taluai na ta ua mai ei fo I le faalavelave o se laser pointer, a o tau mawhaisa tasi o vaale e Niu Sila e tūlau I le ele I whangarei. Ma o lea laser, e whaapea na whanga atu lata I whangarei heads. Ua toe sa wai ma whaamanatu I le mamalu le atunuu I le mata o tia o faalavelave o no tūlai mai ona o drones ma lasers. Se fulu valu tausaga o se ali'i ua molia nei le fasi o te tangata e tusa ma le uma le ola o se tamā, fa se fulu ma le tolu tausaga o Hamiltone. O le tamā ua Maliu na maua se tasi o fale I Eileen Place ana nafi I le taeao, ma e tusa ma Tala ale News Hub e tali tonu e silafia e le ua molia le tamā ua Maliu. O le ua molia na maua mai se tasi o fale tusa ma le awhai tūla le mamau, ma le nofoaga le na mawai le ua Maliu. Ma o le so, e tūla I ai lea li'i I luma o le whaamsinonga whaitu malo I Hamiltone. Tala mulimuli o le taeao, ua tuina mai nei faasalanga tupe I tamata ranga I toatolu, whaapea kamupani,
ona o le le ona fausia o fale I tauranga lava. Luas fulmalitasi fale wa maua nei e leanga ona fau, ma ua toe faalea o ngā ina. O le Bella Vista Homes, ma lona pula ia Danny Kenshin, ua faamaunia le faamsinonga le ma mafa o le faatuatuanga na tu inatu iai mo nei ngā luenga. Ewi o lea ua tala le benefitia Danny, peita il faiunga le faamsinonga, o le ale avia lea ma mafua anga o le tuuma I lalo lana faasalanga tupe, e tatau ona ia tutongia, e onos fulua fe Tala. O Bruce Cameron, ma lana ia fo I kamupani o le The Engineer Limited, ua faasala nei na te tutongia le ivas fulua fe Tala, ona o le mafua anga lava itasi. O le isi toatasi e toatolu iai e le aisana pisinisi, ma o lo ia tutongia le sefulu lima fe Tala. O nei tupe uma, o le atu inatu le iva sefulu pasene I le council a tauranga. O Tala nala Radio Samoa, mo le nei tai au.